Cada 5 de noviembre se festeja en el Reino Unido Bonfire Night, o también conocida como Guy Fawkes Night. En el video de hoy te voy a contar por qué esta celebración es tan importante acá en el Reino Unido y cómo lo celebran. Bienvenidos a este nuevo video, mi nombre es Mili y los saludo desde Londres. Les cuento que cuando me mudé a Reino Unido sabía de esta celebración porque había visto la película V for Vendetta, así que una idea tenía, pero la verdad es que no sabía de la magnitud acá en Reino Unido. Y todo ocurrió aquí, al lado del río Támesis, entre 1604 y 1606. En ese momento el rey era James VI y I, sexto por Escocia y primero por Inglaterra. James era tataranieto de Enrique VIII e hijo de María de Escocia. Ha sido obligada a abdicar al trono cuando él tenía 13 meses de edad. No reinó él, sino que gobernaron unos cuantos regentes, creo que fueron 4, hasta que pudo hacerse cargo de su trono. En 1587 su madre fue asesinada, acusada de traición por Elizabeth I, y él asume como rey de Inglaterra en el año 1603, cuando muere Isabel I. En ese momento, protestantes y católicos estaban enfrentados. Durante el reinado de Isabel I, los católicos eran perseguidos, asesinados, no podían obviamente practicar libremente su religión. Con el cambio de rey, los católicos pensaron que la situación podría mejorar, pero esto no fue así. Entonces fue así como, en 1604, un grupo de ingleses, entre los que se encontraba Guy Fawkes, comenzó a planear un atentado para matar a todos los miembros del Parlamento, incluido el rey. El plan que idearon era súper tranqui, volar el Parlamento con todo el mundo adentro, muy tranquilo. A dicho complot se lo conoce como Gunpowder Plot, complot de la pólvora en español. Querían asesinar a los ministros, al rey y poner en el trono a la hija del rey, que en ese momento tenía 9 años, para luego casarla con un hombre católico. Les hago un paréntesis y lo que me llama la atención es que, si bien querían asesinarlos a todos, respetaban la línea sucesoria. Imagino yo que para que el nuevo gobierno fuera legítimo ante todos los ciudadanos. Una vez que decidieron que iban a volar el Parlamento, tuvieron que poner su plan en marcha. Entonces lo que hicieron fue rentar como un subsuelo abajo del Parlamento, y la idea era llenarlo de barriles de pólvora y que después Guy Fawkes fuera y los encendiera. Como todos sabemos, este plan no pudieron llevarlo a cabo porque hay dos teorías. Una es que una carta anónima los delató y otra es que las autoridades lo sabían desde un principio, pero esperaron hasta último momento para detenerlos. Madrugada del 5 de noviembre de 1605, Guy Fawkes fue detenido con las manos en la masa porque lo encontraron con los 36 barriles de pólvora en el sótano, o sea que mucho para defenderse no tenía. Lo detuvieron y lo llevaron a la Torre de Londres. En la torre estuvo preso y allí fue interrogado y torturado hasta que finalmente fue condenado a pena de muerte. El día de la ejecución, de alguna forma, Guy Fawkes logró romper su cuello y de esa forma se salvó de las otras 2 torturas siguientes. Haber detenido este complot es lo que se festeja entonces cada 5 de noviembre aquí en Reino Unido. El centro de la celebración son los fuegos artificiales, shows de fuegos artificiales en lugares públicos, al aire libre, donde también hay música. A principios de octubre ya comienzan a haber puestos en mercados y supermercados donde se venden pirotecnia, festejar el 5 de noviembre.
Esto ha sido todo por el video de hoy. Cuéntenme qué les pareció la historia de Bonfire Night, si ustedes ya la conocían o no. Yo la verdad antes de venirme a vivir acá sabía que algo había pasado, pero no sabía la gran importancia que tiene. Te dejo en pantalla otro video por si querés seguir paseando por Londres y nos vemos en el próximo video. ¡Chao!